Thilha thusim ana ngai kit u hite. Phat sot tah ahilou vangin kum ijat ham khat vang ana che man tai. Kong kigolhan sah til lai, tulai pauvin kisei le, tilpoh lungchang ati lai phat u chu hiti dan ahi. Ei chu la akigolhan sah mama jeng. Kon la gollhanga eisim mong mong lou lai thusim ahi. Ana pan tau hite. Thinglhang kho khat na hung seilen khat chu kana hi e. Kachennau kho chu phaigam toh kinai beh lou ahi jeh chun, khantouna jong ana vat lheh in, themjilna lampang jong ana chao lheh e. Kah lah a khat le ni school kai ana um vang a chun atamjo school kai louvin natoh joh kana bol jiuve. Kaloi ho toh sun le lou konin kache jiuvin, jan le nungah ho komin kakholai leng jiuve. Hinkho man jong anom lheh in loi le pai jong ana tam lheh e. Hiche jeh a chu ima hephalou a, khosung dalha louva hinkho kana man jiu ahi. Kakhosung uva kahaosa teu chanu chu amel ana hoi lheh in adongso le atahsa pot jong vet nom nom ana um e. Amanu jeh a chun keiho golcha jong masanga lungkhat thakhat na vaikon a khosa ho jong kahung kikhen tel tauve. Nilhah khat hi kaloimi khat toh hin hiche nungah nu kom a chun kholai leng dingin kache lhun tai. Insung kalut lhun le kaloi ho jong ana dimset uve. Adan chu amaho jong hiche nu hel a chu hung dan u ahi. Kei le kaloipa jong ima seideh louvin, pao louvin katou lhun tan ahile, kalah uva mi khat chu ahung dingdoh in, ibon uva hila, nungah hel a ihung che uvin, koi hi chang ding ham, kivetlhahna inei diu ahi, tin ahin sei tai. Ihetsa bang uva chu hiche lai lunggel chu ahangsan pen hi ti le ahat pen hi ti chu mi jouse kithanom mong ahi. Kaloi dang hon jong henge ba, hiche chu phapen e tin anopnau ahin sei soso uvin. Achaina pen in mi khat chun, Len, nang la nangap chat lou ham, tia ahin doh chu kalungchang tina kisun abangin kin jong, kei chu anomsa kahitai kati le, achuti ahile apha e. Ikivetlhahna diu chu jan pung 12 le iche diu lhanmol a lhan kitung cross khu igabodoh diu. Hichu in a hin choilut ding ahi, ati tauve. Hiche vang chu angam behseh umlou dan u ahitante. Kei jong kakigel le lunggel khat kahin nei tai. Kaloipa koma, kei in a che tange tin lang, houin maiya neina nga ding, kei kahung ding kisuhto ding kati le ama jong anomin hiti ding a chun kaum lhun tai. Jan pung 12 ahung hitan, kei jong kache tai. Houin a kaloipa kanaipan kache paipai ngal lhun tai. Keini jong mi ni akhi jeh a chun kaki achabeh lhun pon. Kache che lhun le lhanmol chu kapha lhun tai. Keini jong cross bodoh din kakigot lhun laitah hin, kamasang lhun a chun mi khat amel jong kimu theilou, asam bah thethu jing khat keini lam angan ana ding e. Keinin jong ngadeh louva kabo teitei lhun le, ahung nuiyin ahung pen chu lhanmol chu akithong lhiu jing e. Cross chu la kibotdoh ngal hita. Poh ding la, kikicha val dalhah ding la, iche man umlou ding, hiche phat na chun kei jong ithi le ithi tin cross chu kan pon kahung jam lhun tai. Kahung jam lhun a chun hiche thilhapa ham, thilhanu ham chun in del lhun e. Hiche tia chun huipi alomin ahung nungin, kol ahung pheh in chujouvin go hattah in ahung ju pai e. Keini jong lampi jot jicha jong aumlou phat na chun cross chu kan moh dalhah lhun in kalubuh lhun kan jampi lhun tai. Kol ahung phet kah le hiche thilha chu kanung lhun a ana um jin akah le ahung nui kit ji e. Gamgil lah ahi jeh a chun abang le kanoi lhun gammang dung a chun engsetah in khun einuisat lhun e. Go la ha juh cheh cheh jing, hui la hat cheh cheh jing, hiche phat na chun keini jong lampi jot kaboi cheh cheh lhun in kalel lhun toh kalhaibut lhun tapoi. Chomkhat jou ahin kanung a kaloipa chu hapen in ahung pengin kavet le amet lentah aphan, amit ahung san in achat thei tapoi. Kei jong kati aja val in kanung len, kahung leng tho jing tai. Haosate in kaga lhun le kajuh jeh a chun koima ana pot nai pouve. Kei jong hai thethu a kaga lhailut chu amaho jong alungdong thei lheh uvin, ipi nati ham tin eidong uvin kin jong kaloipa, kaloipa ti bou kaseidoh thei e. Kakhut na lhanmol lam kako jeh a chun amahon jong aginmo u ahitai. Goju noi a chun kadel tho jing u le kaloipa chu lhu jong lhu louvin ana dingin ana chat thei tapoi. Keihon jong ka in jong suh uvin in kalhun in thing aphi u toh ipi pi alo ham anahna in ahung haidoh e. thusim adang khat ana ngaikhom kit u hite. Gari kahin tol thei tiltil lai, hilai a chun ichana gamla mun hijongle gari a che ding ahi jeh a chun ana kiolmo ji poi. Nikhat kaloipa ahung dammo tan. Ama hi ka best friend ahin. Thina hinna chan a dinga loi le gol chu kana hi lhon e. Kakho u hi NH a pat a 2.2 kilometer a gamla ahin, hijeh a chun apa in janin eihung kouvin, Boi, naloipa aha lel lheh jingin, lou la a che ding la jan khangno ihi toh, agamlat toh kangapcha pon, nang galhai vah le chun kati e, ahung tin. Kei jong kanu le kapa koma kaga seiyin, gari katolin kapotdoh pai tai. Kakho uva pat kaga lhai suh le, lamkim don kaphah ahin, ka purse kapoh lou kahin geldoh in, kahung kile kit in ka purse kakilah in kalhai suh kit tai. Jan sot nung ahitah jeh a chun pharmacy jouse ana kikhah gam tan. Bazar sung jouse kavet vangin, koiman dukan ahong tapon, kei jong kakigel gel le pharmacy bolte in kahet kahin kigeldoh in a in uva kaga che in, emergency ahi dan thu kasei le apa u chu muh chom belbul in ahung kitangdoh in, aphat chachan hung ji tauvung o ahin tin, ken jong, He pa, hiti ti khati khati katin kasei chetpeh phat in, chuin pharmacy a lou ho kahin lah in kahung kile kit tai. Kaloipa damlou chu kagel le kapona val in full speed a kahung kikho tho jing le kisei phatna lou beh in ka gari ka control jou tapon. Lampam langa ka gari toh leibang pha masasa tia kakitet hun le anahna in kaga first nahna e. Kakino toh chun ahile kakisuhkhah lam jong kahepha tapon. Kakhup le kalu hi ana keh ding dan ahin. Kakino val jin ima gel phalouvin ka gari ka start in kahung len tho kit tan ahile, lamkim don kaphah phat in kalung ahung vai in hoilai a kaum, hoilang kajot hi kahe tapon. Muntin kavetna jouse akipai kho cheng jing tan ahile, upai umlou phat in ka gari kangai in lampam a chun katou tai. Chutia katou vang a chun kalung avai behseh jeh a chun katou jou tapon. Kakijem den tan ahile, chomkhat jou ahin kakhup le kalu a kon a chun thi ana ha londoh val hiding dan ahitan. Kathi kahin thamkhah a pat a chun kakisuhkhahna chu ahung hanat cheh cheh tan. Kathoh lel cheh cheh jing tai. Hinlah, thoh lel lheh jongleng kaloipa in damlouva einga ahi jeh a chun lel sasa in kahung kipandoh kit tai. Kakhoto u hi cemetery ahin, jan le ichanga jot ngam hilou ahi. Khutia kahung hung le kakhoto uva cemetery kahin phah ahin, abang le mi khat kamu, abang le kimu kit jilou kei chun kalungvai jeh chu hinte tia donse a jong kaneilou ahin. Cemetery kimlai kahin phah ahin ka gari chu alhaibut mongmong tapon. Iti a race kapeh vang a chun kenga kiche tho toh kibang in alhai tan ahile kalung adong lheh jing tai. Apetna chun thilha sanga ima jong kageldoh vah pon. Ka gari chu accident na ase hinte tia kagel ahin. Kei jong akidoilou phat in kakum in kasot tho tan ahile, alhaibut lou pipi a chun a accelerator kaga heh le, vo ka race e, akikho a alen chun cemetery sung langa akikho lut jel tan, kei jong ima gel louvin kakitol phat kit in kahung kit tan ahile, cemetery ga khel ding kon a chun ka gari chu min asot lhuh bang khun tolsena in ahung kinei tan ahile, kahung kichapan tan. Kakihei lele vang a, kavel dung kavet lele vang in koima la kamu deh pon. Pen ding la pasal kati kit in ka gari ka start na hung lhai ding kati laitah in kamasanga mi khat alim amel kimulou khat ahung din chu hoilang kagei kahe tapon, aumdan chu kana thimil dan ahi e. Chomkhat jou kahung khahdoh le jan pung 12 minute 40 AM ana hitan, kei jong itia hilai tah a hi lum kahi hija tia ka kigel gel le kathilto kahin geldoh chu henu kaden. Kalungchang a abom ti aphan. Kato a juvil vil jingin hiti chun nahna in kaloipa te in kaga lhungin ahile, kaloipa chu Pathen lungset in ana damsel kit tan. Amapi chun, na uicha lah a, avah avah nahi a, tu hibang jan sot noi a, alhai lele nahim, hin kiti nopsel kit ve ta. Akharop tah chu kisukhu chop le kalung hi jing chu o. Apa in adamlou a lou ho chu dinga eisol dan chu aseipeh le amapi chu ga mese su kit nalai. Khutia chomkhat katoh uva kakihoulim le apa in, Boi, nakhup le naluchang chu ina kilo ham, atin, kei jong, He pa, jan hi a ball kapeh nauva kakisuhkhah ahibouve, katipeh le, Ahipoi, hichepi chu jan hi langa ahipoi, nahung accident pa hi teitei ve tah, atin, achanu twisa a-omsa eisuh thingpeh dinga asol, ken achanu jol toh kakop kit. Kapa mela um thilha chu simkhat jong ana ngai kit u hite. Kalou u thinglhang lei u hi lhang ni ahin, kom khat in akhen ahi. Nikhat hi kapa toh keini jong kalou uva chun lou kakap lhonin, round up kakap lhonin ahi. Kom sunga chun twi kathal ji lhonin, hampa lou toh chun twi chu kom panga chu kahal ji lhon ahi. Sun ahin inlanga um lhon kapa chu kin khat a din ahin kou uvin, kapa chu inlangin achesoh tan ahi. Kapa chesoh nunga chun kachangin lou chu kakap jing nalaijin, kachang kahi tah jeh a chun kalou chu kajou vah thei tapon, nahna in kahin jouvin ahi. Lou kon ho jong koima ana um tapon, pung kavet le agei thim lheh tan, kho jong athim go tan ahi. Go jong themkhat khat in ajun, koima vang aum tapoi. Kei jong kino tah in inlang kahung tan ahi. Kino thim tah a inlang kahin jot pet tah chun, lampi panga buh khat kom a chun mi khat in eihin houvin kaga vet le, kapa ana hin, kakipah chom lheh in ahi. Alangkhat a kagel le kapa lah sun a chesoh ta, buh a ana um kit chu kalung adong thouvin ahi. Ahivanga thupi tah a kagel lou jeh a chun imacha jong kadong pon ahi. Kho chu lah jing lhapai ding ahitan. Kho ajin got vang a chu lhavah lai ahi jeh a chun lampi chu akimu thei thouvin ahi. Lam chu thethu a kahin jot chu kei keng kho chu aging in kapa keng kho gin vang chu aumpoi. Abang khat le kakigamlha ji lhon in abang khat le kinaichan kaum kit ji lhon in ahi. Kakigamlhat ji lhon teng kamitsih in kaga ve jin ahile, gangchel in kanung a chun ahung ding kit jin ahi. Kei jong kakichat val jeh a chun kakihoulimpi pi jin ahi. A-oso chu kapa oso toh akilou mong mong pon ahi. Kamitsih a akeng kaga vet le akeng chun tol atong kha pon ahi. Kei jong kicha sasan thipbeh in kahung loi loi tan ahi. Kakho u kalhun ding kon ahin kanung a kapa mel a kamu pa chu amang tan ahi. Kei jong kakicha val in kahung thi lhai tan ahi. In kalhun in ka inkoten, "I nati ham?" tin eidong in ken jong kathilto ho chu ka inkote kom a chun kasei ging in ahile, kidang asa lheh uvin ahi. Katijat val jeh a chun chomkhat eikicholsah un, katijat ahung phat dom phat in bu kanen ka imu tan ahi. Jan a kamang in mi khat ahung in, "Ibola kakisil nauva lou namse ho nasun ham? Tukal vang bol kit tahih in," eitin. Jingkah kahung khah in ka inkote koma kamang chu kasei in ahile, kom sunga lou kahal jeh a chu lunghang u hidan ahi chu kahedoh in ahi. Koi hile, kom sung dung a hampa lou ho hal hi bol lou din aphai. Chekeu hilouvin, kom sunga ehthah junthah kiti ho jong bol louvin aphai. Tuni a na classmate ho khat thi ahi, kiti thilha thusim khat ana ngai kit u hite. School sunga thilha lang hi thusim in kana ja jing in ahinla, totnan kana gel in ahi. Tua hiche thusim hi ahile, kakhouva school gimnei tah thusim khat in sim diu ahi. Thusim hi atah le atah lou jong hagel dau tin, thusim sima in sim diu ahi. Mihon school a thilha lan asei jing un ahinla, ken vang kana tahsan hih beh e. Hiche lai chu 2003 kum vel chu ana hitai. Ka school u chu lampi sa a um ahin, keiho in toh chun kinai behseh lou ahivang a chu, in dang toh te dinga chu keiho in toh kinai pen ahi. Mihon thilha lan asei u, ka tahsan lou phat a chun, ka koma asei chun, "Na tahsan lou le, jan kim le thouvin lang, window a pat in school lang ana ve tan," atiuvin eina tot khum uve. Hiche phat a chun ve teitei ding kakigo tai. Hiti chun jan khat hi kahung khang tan ahile, kaloiho thusei chu kagel doh in chuin, kalupna a katou doh in kaloiho thusei chu kagel gel tai. Atahtah asei u ahidem tin keima le keima kakidong dong tan ahi. Chujouvin olchan window kahong in school lang chu kaven ahile, thilha mumal a muthim dan chu leitol khel jong akimu thei tapon ahi. Chuphat na chun kaloihon ajou asei u hi bouvinte katin kale imut kit tan ahi. Ajing maman class kalah pet uvin kaloiho koma kasei tan ahile einuisat tauvin ahi. Abangin kajah a, navangphat pen hi chu ana vel bol hih in eitiuvin, abangin eitot un ahi. Hijongle kaloihon asei kit phat u chu jan le vet teitei ding kati kit tan ahi. Hiche ni chun kaloiho khat adammo tan, ojapu koma phalna akilah in inin ache tai. Chule school vel lah chu gammang thim kit ahin, nilhum jou le hiche thingphung noi lah chu muthim abang ji ahitai. Avel lah a chun kaphung tampi aume, hiche ho chu jan le huin ahin sem teng aha gin ji lheh in ahi. Chutia katahsan lou phat u chun avel vel a patep tei ding kakigo kit tan ahi, ahinla abana pat in vangset ti ding ham, vangphat ti ding ham, jan kim le kakhang ji tapon. Kakhah le khovah ana hi pai ji tan, hiti chun jan kimin kakhang thei tapon ahi. Nikhat bol ding kahet mo manin matah in school kajon tan ahi. Ka bag kanung langa kakipoh in school kajon tan ahi, ahin kalhun kon a chun school vel lah chu asunga mi ao gin kajan kalungin, koi koi kichem ahi diuvem, ama chena lom lom uve katin, chule keima sanga midang ho jong school che ta hi katin, halhai in kalhai in school chan kalhai lhung tan ahi. Ahinla amun kalhun chun koima ana um tapoi. Chutah a chun kalu ahung len dan in aumin katimul ahung kithouvin kakicha thim tan ahi. Ahinla kihetmosah tah in kaumin ahile school nung langa pat in mi khat ahung khoisa tan ahi. Hichun kalung ahung mong jep tan ahile ka slate kaladoh in homework kajih tai, ahinla amapa chu ahung sohdoh thei mongmong tapon, chuphat in lungdong tah in school window kahongin kaven ahile kaden. Manga matlou koi ahi keilou pasal khat hin gamlang aven, kei einung ngan in ahi. Ama chu ham ngam talouvin kave den in amuna kakihot den tan ahi. Chuin kin jong hoitah in kave kit in ahile masanga classroom a dammo pa toh chun akilouvin ahi. Chuin kin jong kakouvin ajah a, bai, hiche laiya chu ipi navet ham o tia kadoh le ahung kihei chom pon, kihei louvin eihin donbut in kajah a, bai, khuche mol lang a khun thing kikah a ipi ham khat akijep in, hiche khu kavet ahi atin, chuin window a konin kachomdoh in ama koma kaga ding tai. Akoma kaden a chun anamse lheh jingin, ganthi ui anam e. Chuphat in ajah a, bai, hiche ganthi ui lah a nadin chu namse nasah lou ham? Hung classroom sunga lut tahite katile anomin kei jong kalut lhun tai. Ahin classroom sung kalut jou lhun in jong anamse lheh nalaijin kalungthim in, hoilah ganthi kam jong hia, hibang hi ui ham katin, kajet kavei lah kaven ima kamu deh pon ahi. Ahin kaloipa koma kakikhen nai le aha namse cheh cheh jing tan ahile kalung anom tapon ahi. Chujouvin adingdoh in window a konin gamlang chu ave kit tan ahi. Kaloipa chu mihem ahilou ding kaginmo phat na chun kakicha val tan ahi. Classroom sung chu aha namse val phat in kaloipa chu akisei sei ho hinte katin, chutah chun guhthima jamdoh ding katin olchan kanungtoi in ahile amapa chu ahung kinunghei in ahile ve tan. Amai athop bet jingin, amit amai anah le akam umlou ana hin. Kakichat val phat in kapengin kap pumpum in, he nu, he nu katin, apen toh aka thuthon khosung kahin del le tan ahi. In kalhun konin ka oijapen eihin del lut in kajah a, ibola suti ni laitah a school kaiya che nahim? Tuni a na classmate ho khat thi a suti kilhau chu me? Ahin ti a chun, vo he nu, kachomang dih chet in ahi. Chuin mithi na muna kachen ahile kaloi pasal khat ahin, school a kakimupi pa chu ana hi. Gam a achena a thingin alu avei chippi a thi ana hi. Hiche kalse chu kachangin school kache ji tapon. Chule school bell gin kon le bou kache pan ji tan ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh like, share, subscribe ina bolpeh kit diuvin kahin tem uve.